Ытык Күөл олохтооҕо Маргарита Павлова дьиэ кэргэнигэр төгүрүк сыл устата сайын хомуйбут отторуттан, отонноруттан араас утахтары иһэрдэр. Ханнык сүмэһиннээх утахтары истэххэ, киһи ыарыыга-дьаҥҥа утарылаһара күүһүрэрин истиэҕиҥ. Үтүө күнүнэн күндү Сахам сирин олохтоохторо! Мин буоллаҕына бүгүн эһиэхэ бу төрөөбүт дойдубутугар үүнэр эмтээх үүнээйилэртэн хайдах чэй оҥорорго сүбэлиэм этэ. Кучу оттон киһи икки араас көрүҥүн чэй оҥостон иһэр, иһэр. Ол курдук сайын от ыйыгар биһиги күөх кучу оту алаастан баран туох массыына иин сылдьыбат сириттэн баран үргээччибит. Суогун ыган маннык хап-хара бу маҕаһыыҥҥа атыланар чэйдээҕэр ордук өссө наһаа үчүгэй сыттаах, мантыгыт фруктово-ягоднай сыттанан тахсар ферментация оҥордоххо. Ону ферментациялаан хатараммыт бу чэй оҥостон иһэбит. Бу чэйи буоллаҕына киһи наһаа өр испэт, хаамай уһуна ый курдук иһиэн сөп. Кучу чэй наһаа күүстээх, ыс витаминэ лимоннааҕар алта төгүл элбэх чийлэр учуонайдар. Ол курдук буоллаҕына бу чэйи чэ ый курдук уһаабыт ый курдук иһэн баран биир-икки ый сынньанан баран өссө салгыы иһиэххэ сөп. Онтон булланы күһүҥҥү хомуллар отун сэбирдэҕин үргүүбүт, сүрүннээн сэбирдэҕин. Хаһыҥ түспүтүн кэннэ, халлаан тымныйбытын кэннэ бу сэбирдэҕэ хатар. Ол аата буоллаҕына күн уота уотуттан ферментация барар. Ону буоллаҕына киһи кыһын устата сылы быһа даҕаны чэй курдук иһиэххин сөп. Кучу чэйдэр буоллаҕына күүһү-сэниэни биэрэрин таһынан бу өссө киһи араас ыарыыларыгар барытыгар эмиэ туһалыан сөп. Арааһынай минеральнай веществолара наһаа элбэх ол иһин. Ону таһынан буоллаҕына бу биһиги кучу чэйдэрбитигэр көннөрү мээнэ сэбирдэҕин эрэ хайабаппыт. Бу дөлүһүөн сибэккититтэн ыламмыт амтанын тупсаран биэриэхпитин сөп. Ону, онну таһынан буоллаҕына бу дөлүһүөн сибэккитэ наһаа эмиэ элбэх битэмииннээх, иммунитеты күүһүрдэр, киһи этин-сиинин чэбдигирдэр аналлаах. Онон буллаҕына бу сибэккини бэйэтин даҕаны оргутан эмиэ иһиэххитин сөп. Ону таһынан биһи дьиэ кэргэн бу дөлүһүөн дөлүһүөнү үргээччибит. Дөлүһүөнү буллаҕына олох үчүгэйдик буспутун кэннэ аһаан бүтэн баран киһи иһиэн сөп. Ол аһаан бүтэн баран иһэн бараҥын ыс битиминэн элбэх буолан киһи били туоҕун тииһин лааҕын алдьатыан сөп. Онньугунан буллана киһи айаҕын сайҕанара сөп. Көрөҥҥүт бириэмэтиттэн бириэмэтигэр сэниэ киллэрэргэ игин иһэргэ наһаа үчүгэй. Моонньоҕун сэбирдэҕиттэн эмиэ утах оҥорооччубун. Утах оҥорорго хайаан даҕаны оргутуллар. Моонньоҕун сэбирдэҕэ эмиэ ыс битиминэн наһаа элбэх буолан кини иммунитеты наһаа үчүгэйдик көтөҕөр. Ити моонньоҕун хэбирдэҕин оргутан баран булан холобура амтанын тупсараҥҥын лимон лимоннай кислотаны кутаҕын. Бу лимоннай кислотаны куттахха эмиэ наһаа үчүгэй чэй курдук убаҕас барбыт чэй курдук гынан баран наһаа үчүгэй эмиэ бу туох буолан тахсар утах буолан тахсар бу. Маны буоллаҕына эмиэ ити маҕаһыынтан ылар утахтарбытын утахтарбытын иһэбиппэт да ол утахтары иһэр иһэргитинээҕэр бу маннык да моонньоҕун сэбирдэҕиттэн утах иһэргит өссө туһалаах дии саныыбын. Чэй таһынан өссө биһиги сайын оруобуна үргэнэр кэмигэр бу оҕонньор отун үргээччибит. Бу оҕонньор ото буоллаҕына киһи доруобуйатыгар олох наһаа туһалаах эмиэ туох баар биһиги тымныы кыһыммытыгар киһи тымныйара наһаа элбэхчи. Онно буоллаҕына бу оҕонньор ото наһаа туһалыыр. Бу оҕонньор отун буоллаҕына биир тутум курдугу чаанньык үс лиитирэлээх чаанньыкка эбэтэр миискэҕэ ыбылы сабан бараҥын оргутаҕын. 15 сүүрбэччэ мүнүүтэ үчүгэй сыт тахсыар дылы. Онно ол оргутан бараҥҥын холобура биирдии ыстакаанынан күҥҥэ үстэ истэххинэ эһиги хайдах да тымныйбыт буоллаххытына тымныйыыны наһаа үчүгэйдик аһарар. Эп куома ото диэн ааттанар. Вероника Седая оҕонньор ото диэн ааттыыбыт биһиги. Давлениены да түһэрэр, кини тымныйыыны да суох оҥорор. Үксү сүрүннээн наар сүрүннээн бүөр ыарыытыгар наһаа үчүгэйдик туһалыыр сөп. Бүөр уонна тымныйыы ыарыытыгар, бүөр хабах ыарыытыгар. Елена Георгиевна бу наһаа үчүгэй кинигэни оҥотторон таһаарда. Кини буоллаҕына өссө бу Саха сирин эмтээх отторун туһунан улахан энциклопедическай кинигэ эмиэ таһааттарбыта. Ол курдук бу Вероника Седая диэҥҥэ эмиэ бу сыалай бэйэтэ аҥардас Вероника Серая туһунан кинигэ таһааттарбыта. Бу кинигэ кинигэҕэ бу хаһан үргэниэхтээҕэ уонна ханнык ыарыыларга туһалыыра барыта наһаа үчүгэйдик сурулла сылдьар. Химическэй состава, туох-туох веществолардааҕа барыта манна баар. Ону таһынан оттон мин бу отторбун туһанарбар хайаан даҕаны бу кинигэлэри ааҕаммын туһанабын. Бу биһиги биир дойдулаахтарбыт Клара Петровна Токумова уонна Петр Петрович Токумов кинигэлэрэ тахсыбыта. Төрөөбүт дойдубут эмтээх үүнээйилэрэ диэн. Бу кинигэҕэ эмиэ наһаа үчүгэйдик бу биһи бэйэбит дойдубутугар үүнэр оттортон ханнык ыарыыларга хайдах туһанарын туһунан манна суруллар. Сөп уоннаттан биһи баайаҕабытыттан эмиэ баайаҕабытыгар олохтоох бу ким Хатылаев Роман Егорович Кутанскай диэн киһи баар. Кини буоллаҕына бу киһи бэйэтэ отоһут диэн наһаа үчүгэй кинигэлээх. Бу кинигэҕэ эмиэ бу оттон киһи сылдьан эрэ ханнык кыылтан ханнык органын ылаҥын ханнык ыарыыга туһанарын барыта манна эмиэ сурулла сылдьар. От-мас эмиэ барыта баар, наһаа үчүгэй. Онон булланы киһи билиҥҥи үйэҕэ этэргэ дылы аптекабытыгар эмтэрбит даҕаны билигин хайдар балыҥка соҕус буоллулар да. Инньэ гынан буллаҕына киһи бэйэтин бэйэтэ бу төрөөбүт дойдутугар үүнэр отторуттан, ону таһынан ити кыыллартан-сүөллэртэн араас үөстэрин туохтарын уҥуохтарын иһин туһанаммыт, холобура бэйэбит организммытын бөҕөргөтүөхпүтүн сөп. Маргарита Егоровна Алампа аатынан бастакы нүөмэрдээх оскуолаҕа эбии үөрэх быһыытынан Чэбдигир диэн фитобар куруһуогун салайар. Оҕолор бу куруһуокка сылдьан билбиттэрэ-көрбүттэрэ инники олохторугар улаханнык туһалыа диэн бигэ эрэл баар. Бэһис кылаастан сэттис, ахсыс кылааска тиийэ оҕолор суруттаран дьарыктаналлар. Сайын буллаҕына лааҕыр аһан үлэлэтэбит. Ол лааҕырбытыгар буоллаҕына сайын үксүгэр оттон сүрүннээн кучу отун үргээммит ферментация оҥоробут. Онно бу ферментация оҥорон бараммыт упаковкаламмыт бу Таатта чай диэн ааттааммыт атыыга таһарааччыбыт. Маны сүрдээҕин хамаҕатык ылаллар. Куоракка тиийэн иһин атыылыы сылдьыбыппыт. Онно куоракка наһаа үчүгэйдик атыласпыттара. Ону таһынан буоллаҕына бу эмиэ күһүҥҥү оту, оту эмиэ маннык чэй оҥоробут. Күһүҥҥү от үргээммит. Ону таһынан бу биһиги дьиэ кэргэҥҥэ ыалга дьиэ ыраастыырга туһалаах буоллун диэн маннык набор оҥорон атыылыыбыт. Бу наборбутугар буоллаҕына бу үөрэ отун үргээн үөрэ ото дьиэни ыраастыырга наһаа үчүгэй дии. Инньэнэн үөрэ отун үргээн угабыт. Ону таһынан буоллаҕына алгыстаах сиэллиибит, кыракый туостуубут. Ону таһынан буоллаҕына бу Таатта чэйбитин эмиэ угаммыт эмиэ бу чэй оҥостон иһэллэригэр диэммит набор оҥороммут атыылыыбыт холобура. Бу отторбутун үргүүбүт уонна үргээн бараммыт мээнэ хатарабыт эрэ диэн буолбатах. Хатаран бараммыт өссө ыраастыыбыт, ыраастаан бараммыт бу упаковкаларга угабыт, бу туоҕун кумааҕыларын килиэйдиибит, иҥниибит дьэ үлэтэ наһаа элбэх онно. Онтон буланы быйыл эмиэ ити бэһис класстары кружокпар суруйдум. Оҕолор буланы чэй иһиэхпит этэ диэн наһаа хайыллар, сэҥээрэллэр. Аны туран булланы бу сылдьар оҕолорбор кыһын устата чэй иһэрдээччибит. Иһээччилэр оҕолор. Ол чэйдэрин булан наһаа астыналлар. Оннуттан ыалдьаллара кинилэрэ мин санаабар олох аччаабыт курдук. Тымныйы тымныйыттан иһин холобура наһаа хайыыр харыстыыр. Оннуттан иммунитеты үрдэтэр буоллаҕа дии. Инньэ бу чэйдэрбитин эмиэ ити курукокко оҕолор ыһыддьар оҕолорум наһаа постоянно иһэллэр. Маргарита Егоровна маны таһынан биир дойдулаахтарыгар чөл туругу мэктиэлиир Скандинавия ньыматынан хаамыыны көҕүлүүр. Дьокуускайга, Финляндияҕа, Санкт-Петербурга анал үөрэҕи ааспыт. Хас биирдии киһи бу биһиги билиҥҥи олохпутугар этин-хаанын эрчийэн, ону таһынан бу этин-сиинин дьарыктаан эрэ сырыттаҕына холобура сылдьар үйэтэ кэллэ. Мин буоллаҕына бу кэнники сылларга уонтан тахха сыл буоллаҕа буолуо туоҕунан ыалдьан бараммын оттон хааман хаамар буолбутум сөп. Көннөрү хаамар этим сарсыарда 6 чааска тахан хаамабын тоҕо тахын эмиэ киһи ыарыйдаҕына оттон элбэх литератураны ааҕар онно ааҕан баран онно сүбэ бөҕөнү киһи элбэх баай билиини ылар. Ол курдук мин элбэх кинигэни ааҕан бараммын бу кырдьык даҕаны хаамыы киһи доруобуйатыгар туһалаах эбит дии санааммын Сарсыарда аайы сарсыарда алтаттан тахсан хаамар этим. Тоҕо диэтэххинэ бу сарсыарда салгын наһаа ыраас, сибиэһэй буолар. Уонна буоллаҕына оттон киһи мээнэ Уулуссаҕа эрэ хаампакка тыа быыһыгар хаамыахха наада эбит сөп. Тыаҕа киирэн хаамар ол наһаа туһалаах эбит дии санаатым. Тоойдоххуна бу тыа от-мас киһиэхэ наһаа элбэх энергияны биэрэр эбит. Сүрүннээн буоллаҕына бу сарсыарда сарсыарда 5-6 чааска бу туох айылҕа биһиэхэ наһаа үчүгэй биһиги доруобуйабытыгар туһалаах салгын таһаарар эбит. Ол бириэмэҕэ таххан хаамтаххына, ону эмиэ туһаныахха наада. Холобур, ону ханааммын, ону туохтааммын ото үөрэтэн бараммын хаамар буолбутум. Онтон кэнники ити скандинавскай хаамыы диэн үөдүйбүтэ батта паалкалаах хаамыы. Ону паалкалаах хаамыыны эмиэ ааҕан билэн интернеттэн көрөн бараммын бу хаамыыга дьарыктаныам этэ диэммин куоракка киирэн үөрэммитим. Бастаан ити мээнэ ыллын да киһи хаампат. Ону куоракка киирэн үөрэммитим. Онно үөрэнэн бараммын инструктор туоҕун ылбытым свидетельствотын. Ону таһынан былааны Финляндияҕа эмиэ Санкт-Петербурга эмиэ баран үөрэммитим. Онно ол үөрэнэн кэлэн бараммын манна дьэ кырдьык бу хаамыы скандинавскай хаамыы доруобуйаҕа наһаа туһалаах эбит диэммин холобур манна Тааттабар бу төрөөбүт дойдубар кэлэммин дьону үөрэтиэм этэ диэммин ол туох инструкторскай свидетельствобын туппутунан оттон дьону үөрэтэргэ анаммытым. Мин холобур булларна бэйэм ити первой школаҕа үлэлиир эбит буоллахпына үс этээһи аҕылаан нэһиилэ таххар этим. Ол сылдьаммын буллан ол хааман бараммын билигин үс этээһи хаста эмэтэ сүүрэн түһүөхпүн такыахпын сөп диэкуну. Ол курдук холобура киһи доруобуйатын көрүннэҕинэ, доруобуйатыгар холобура туһалаах дьарыктарынан дьарыктаннаҕына киһи доруобуйата бэйэтэ даҕаны бэйэн да билбэккинэн тупсар эбит. Билигин кини салайар түмсүүтүн кыттыылаахтара хас күн ахсын сарсыарда 6 чаастан сынньалаҥ пааркатыгар дуоһуйа хаамаллар. Хаамыы туһалааҕын эттэринэн-хааннарынан билбит дьон санаатын истиэҕиҥ. Хааман бараммын тугум барыта көрөн били тыынарым игин уһаан, ыстанан доруобуйам барыта тубуста. Бастаан сүрэҕим ыалдьан онтон хаҕылаабытым. Ол кэнниттэн дьарыктанан сыыйа сүрэҕим үчүгэй буолан билигин олох үчүгэйбин. Бастаан хаамарбар дөбө аҕылыыр иҥин этим, билигин уже аҕылаабакка чэпчэкитик төһө баҕарар хаамыы курдукпун. Онон бу скандинавскай хаамыы киһиэхэ ханнык баҕарар Ханнык баҕарар ыарыыга туһалыыр эбит дии санаатым. Оннотон эдэрдэргэ кыра дьахтарыттан хаамыы үөрэнэллэр буолла өссө үчүгэй буолуо эбит. Бу курдук Маргарита Павлова биир дойдулаахтара чөл туруктаах буолалларыгар утумнаахтык үлэлэһэн кэллэ. Ас-үөл, эмп-том хаачыстыбата саарбахтанар кэмигэр эмтээх үүнээйилэрбитин туһаныы, эти-сиини чэбдигирдэр хамсаныыларынан утумнаахтык дьарыктаныы туһата, көдьүүһэ саарбахтаммат.